bakunzi ba Radio Peace FM y'ugwaruka kusubira guhura namwe ku irigenekerezo ya 21 ukwezi kwa gatatu umwaka wa 2024. Iyi radio mushobora kuyumviriza kuva ku munsi wa mbere gushika ku munsi wa gatanu mukurikira amakuru mushikirizwa na Radio Peace FM y'ugwaruka mukaba mwoyakurikira muciye kuri website akaburungu Radio Peace FM akaburungu.com amasaha 28 kuri 28. Amakuru twabateguriye uno munsi agizwe n'ingingo nkuru zikurikira. Abandanya kwibonekeza abitwaje ibigwanisho bakizura amasaha y'ijoro mbere bakanasahura impunzi babameneye ko amazu kandi impunzi z'abarundi ya Morongwe muri Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo impunzi zisaba umutekano. Haraheruka gutogwa ibiziga bitatu mu ntara ya Cibitoki mu makomine ya Bukinanyana na Buganda. Ibonera kore zikekwa kugandagura abo bantu harimwo n'umwigeme yishwe abanje gusambanywa ku nguvu barafunzwe. Mwibohero rikuru rya Bubanza abababa 160 bari bafunzwe bagirizwa ibyaha bitandukanye barekuwe hagati aho basabwa kuja mu makoperative kugira bateze imbere igihugu. Amakuru saya gusa tubafitiye n'ayandi avugwa mu bisata bitandukanye gumana na jewe vya Tortori haragira mungira ndayabashikirize abandiko ndafashwa na Chanel ntiharirizwa mu bihinga bw'ibyuma kaze mwese mwido Radio Peace FM. Kera bakarite gucu bavuga bati ibugabo burihabwa. Erega n'ubu bugabo burihabwa kandi abarundi bazohaguruka bavyankega rero none ntubizi ntiwabivuze wewe wenyene. Nuko ni abantu bazovuga ngo leta duhereka ntaco izobaha. Oya abarundi no guhaguruka bakayibwira yuko igezaho izirikirakora kuko urabona ko nawe urabibona ko birenze urugero. Ariko muri hano violence ibintu bya violence sibyo bazobikore kuko birashoboka rero bigwanisho byinshi bishoboka abantu batakoresheje violence. Abarundi barazi inzira bazofata rusiri nico bazokoresha kuko iyo umuntu wamubwiye kabiri gatatu kamubwira ntiyumve inzira ni nyinshi nawe urabivuze bazokoresha ngira ngo inzira ishobora kumvikana. Yego kandi biza byaragatambye Epitasi cyo tazi nuko iyo umuntu ashikira ubutegetsi yaciye muri zo nzira z'ibigwanisho aca twara ukonye je urabibaza ndabizi indabo ibazwanye genda kose bazobabuza kubandanya uko bariko barabikora kuko ntibizokomeza uko biriko biragenda kandi byaranatanguye ikuru nuko abanyagihugu bakanezerwa ibi bintu byo kwama baturatura bari mu moko bari mu bintazi bikavaho bigahagarara nico gikuru muri byo bagatera imbere bakagira gateka kamwe twamye ako gateka rero bazokagira abadede batakihari kuko ivyo abadede bakora ngira ngo ntibashaka kwako gateka kahaba nabo abadede babuko nyene niyo bazohabari uca gusa no guhindura bohindura kuko abadede bagiye mu ishamba babwira abaporo bavuga ku baporo na gucyo nyene n'abandi nuko rero twe twibaza ahubwo se tugomba kujamo tukumva yuko ari ubwo dufiteza gusoza twese turi hamwe ico nibaza abarundi twese ico coco nico Amakuru tuyahere mu mpunzi aho havugwa abantu bitwaje ibigwanisho babandanya bakora ubusumwa mu ikambi ya Morongwe muri teritware ya Fizi ni mu ntara ya Sud Kivu
mu buseruko bwa Republika ihanana intwaro rusangi ya Kongo. Impunzi z'abarundi ziba muri iyo kambi zivuga ko zifise amakenga ku mutekano wazo, basaba indongozi za Kongo gutsimbataza umutekano muri ako karere kaherereyemo imigwi myinshi yitwaje ibigwanisho. Kubwa bamwe muri izo mpunzi, akeshi abo basuma bitwaje ibigwanisho binjira mu ikambi mwijoro ngo basitura imiryango y'amazu yabo canke bagategekwa kugurura. Muri ico gihe ngo ntaco basiga aho baciye ibikoresho byo mu nzu, amatelefone ngendanwa n'amafaranga. Amakuru avayo avuga ko muri iyo ndwi iheze bivye abantu 5 amatelefone ngendanwa muri bloke ya mbere kugeza ku 10. Ariko abanyagihugu baba imurongwe bafise ubwoba ko bishobora kuyangara hamwe umutekano utokomezwa. Basaba igipolisi gukora amatohoza no guhagarika abantu baza kwiba mu ikambi bitwaje ibigwanisho. Igipolisi gitangaza ko cagwije ibikorwa vyo gukizura mu ijoro mu ikambi mu ntumbero yo gukingira impunzi n'ivyazo. Ikambi ya Murongwe ihaye indaro impunzi zirenga 15,000 yarabaye zone yatejwe imbere cyane n'impunzi z'abarundi zikora uburimyi, ubudandaji n'uburovyi. Muri komine Mpanda naho imbonerakure yarishwe na bene wayo. Ni Claude Nahayo, umunywanyi w'umuhari w'ugwaruka wa CNDD-FDD, akaba yanizwe na bene wabo mu ijoro ryo kuw'Imana uheze hafi isaha 5. Imbonerakure 6 zirafunzwe n'igipolisi cyo ku Mpanda mu ntara ya Bubanza. Inkuru ndende na Philibert Karangwa. Uwo avuga ko yagandaguwe yasandabiye ku bitaro vya Mpanda haheze isaha imwe yakubaguwe na bagenzi biwe mu gace ka Murengeza. Claude yari yamaze umunsi ari mu nama y'umugambwe CNDD-FDD ku Mpanda nyene. Ku mugoroba yaciye mu kirabo kwivuna akanyota hafi isaha 5 z'ijoro. Yatashe iwe, ariko imbere yo gushika kumuhana iwiwe yaraguye mu mutego wari watezwe n'izindi mbonerakure zigenzi ziwe. Yaranizwe, akamo kiwe ko gutabaza kumvikanye gatevye. Ababibonye bamusanze ari kiruruma, baca bamujana ku bitaro vya Mpanda. Aca aracikana haheze umwanya mutoya yakiriwe mu gisata c'indembe. Urupfu rw'uwo muvyeyi w'abana 3 yafatwa nk'imbonerakure ishiririye cyane rwaremejwe n'abaganga hafi isaha 6 z'ijoro. Muri iryo joro nyene abajejwe intwaro barahagaritse imbonerakure 2 zikekwa. Bavuga ko byose byakunze kubera impuzu zatowe zinyegejwe aho uwo muhisi yatowe yapfuye, kandi ko ivyo byanabafashije gufata abandi bikekwa. Ivyo bikiganwa n'umwe mu banywanyi b'umugambwe uri ku butegetsi Imurengeza yari muri ico gikorwa. Bose hamwe abantu 7 harimo imbonerakure 6 bafungiwe mu gasho ka komisare y'igipolisi ku Mpanda kubwa masoko mu gipolisi. Izo mbonerakure 6 nazo nyene zari zatumiwe muri iyo nama. Umufungwa w'indwi n'umubanyi wa Claude Nahayo. Kuva mu mwaka uheze umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye yarazishubije ku rubuga inyuma yo kwerekana inyifato yo kuziha indero kuva agiye ku butegetsi gihutihuti muri Ruheshi umwaka wa 2020 bivuye ku rupfu giturumbuka guwo yasubiriye Petero Nkurunziza. Claude Nahayo yari umuvyeyi w'abana 3. Imvo zatumye agandagurwa ziracarimo igipfungu cinshi bivugwa n'abajejwe intwaro muri ico gice. Philibert Karangwa ndagushimire, ndakumenyesha yuko ibiziga 3 vyaratowe kuri uyu wa mbere mwindwi nyene mu makomine ya Buganda na Bukinanyana mu ntara ya Cibitoki. Ni mu gihe gushika uburyo bapfuyemwo butaramenyekana. Uwa 3 yaraciwe izosi n'abamwishe bakaba baranamusambanije ku nguvu. Igipolisi carahagaritse abantu 3 bikekwa ku vyabereye ibukinanyana, bose nimbonerakure abanywanyi b'ugwaruka rwa CNDD-FDD. Ibuganda ni ibiziga 2 vyatowe ku mutumba Ruhagarika. Ivyo biziga vyatowe ku ruzi Rusizi rugabura Uburundi na Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo. Ababibonye bakibaza ko abo bantu boba bari batwawe n'uruzi imbere yuko rubasesa imusozi. Ivyo biziga 2 ntivyamenyekanye. Ibukinanyana ikiziga ca Emerine Nishimwe w'imyaka 17 catowe hafi y'inzu
yakira ingenzi mu gice ca bivugwa ko yaciwe umutwe imbere yo gusambanywa n'abamwishe nk'uko bivugwa n'amasoko mu gipolisi. Musitanteri w'iyo komine yaremeza ayo makuru, akemeza kandi ko yanatanze itegeko ryo guhamba ico kiziga inyuma yo kurondera umutwe waco bakawubura burundu. Abanywanyi bane b'umuhari w'ugwaruka rw'umugambwe uri ku butegetsi barahagaritswe n'igipolisi ku itegeko ry'intwaro ku mvo z'amatohoza. Abasanzwe bagendesha imodokari zunguruza abantu zo mu bwoko bwa taxi barageramiwe n'umugwi w'abicanyi bivugwa ko ari insoresore zo mu mbonerakure mu gace ka Ruziba. Abagera kuri babiri bakaba bamaze kugandagurwa bunyamaswa n'izo nkora bara. Abanyagihugu basaba ko ubutungane bwokora mu guhasha abo bicanyi. Vyishi kuri inkuru na Albert Maheke. Umunyagihugu azwi ku izina rya Nestor Ntawunkiza yaratowe ikiziga ejo kwigenekerezo rya 20 ntwarante umwaka wa 2024 muri quartier ya Ruziba aho yari yarakororewe mu kazu ka sugumwe, sanze yamaze kononekara ibihimba bimwe bimwe by'umubiri nk'uko amasoko yacu aha mu Ruziba abimenyesha. Nestor ngo yarasanzwe yunguruza abantu akoresheje taxi, akaba ngo yari yabuzwe irengero kuva ku igenekezo rya 14 ntwarante umwaka wa 2024. Aho yatowe rero ngo nyeneho numwe mu baheruka gufatwa bagerezwa kugandagura ubundi munyagihugu yakoresha taxi nyene azwi ku mazina ya Ndagijimana Emmanuel, akaba nawe yatowe ikiziga mw'itongo ry'abapfuye ryaho mu Ruziba ku igenekezo rya 11 ntwarante umwaka wa 2024. Ako kagwi rero kageramiye abo bunguruza abantu na taxi ngo abamaze kumenyekana ni Mujawimana Gilbert, Mbasabimana Tarasis hamwe na Niyonzima Jean Marie, ari nawe nyene aho kazo ka sugumwe katowemwo mu kiziga ca Nestor. Abo rero ngo bakaba barafashwe n'igipolisi, ariko abanyagihugu bakaba bafise ubwoba ko bazoca barekugwa kuko ngo hari abategetsi b'umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD bariko bakurikirana cane iyo dosiye. Eka na nyene inzu iri muri quartier ya Busoro bagandaguriyemwo Emmanuel Ndagijimana isanzwe ari y'umusirikare wa CNDD-FDD ngo yoba ariko asika atazambaye kugira ngo iyo dosiye iburizwemwo. Abanyagihugu aha mu Ruziba bamenyesheje Radio Peace FM ijwi ry'ugwaruka ko ejo nyene hari uwundi mugwi wafashwe, nka bose bakaba basanzwe ari abanywanyi ba CNDD-FDD mu muhari w'imbonerakure zari zisanzwe zigisibije ziteye ubwoba aho mu Ruziba. Aho bama bariko barihereza za musteri n'imikeke uko bukeye uko bwije, abanyagihugu bakayoberwa ko barya amaraso baba bavuye gusesa. Abasanzwe bagendesha amatagisi bo mu gisagara ca Bujumbura bavuga ko bageramiwe, bagasaba abajeje intwaro, inzego z'umutekano eka n'abanyagihugu badashigikiye ako kabi gutuza ubwo bwicanyi bw'agahomerabunwa bwabaye ndase aha mu gisagara ca Bujumbura. Basaba n'ubutungane guhasha abo bicanyi bataravye ko ari imbonerakure za CNDD-FDD, umugambwe uri ku butegetsi kuva mu mwaka w'2005. Albert Maheke nawe urakenuye. Ndakumenyeshe nawe ko mu ntara ya Bubanza hari abanyororo barekuwe banasabwa kugenda ngo bijukire amakoperative kugira bashire imbere ibikorwa by'iterambere. Inyuma yo gutezurirwa umunyororo barimwo, abanyororo bagera kuri 159 batekerewe impanuro n'umushikiranganje w'ubutungane Domine Banyankimbona yabibukije ko kuba barekuwe bitotuma baca basubira kuja mu makosa bahozemwo, ahubwo ko bibaye akaryo ko guca bitabira ibikorwa by'iterambere baje mu mashirahamwe yo kugwiza umwimbu hamwe no mu makoperative yaho bavuka. Ivyo yabishikirije abanyororo bari bahejeje kurekugwa vy'agateganyo mw'ibohero rikuru rya Bubanza kuri uyu wa kane igenekerezo rya 21 ntwarante umwaka w'2024. Ivyo bikorwa vyo kubatezurira vyari vyatewe iteka kandi n'umukuru wa sentare Ntahinyuzwa umushikiriza manza kizigenza wa Republika na buramatari w'iyo ntara.
mu gisagara ca Bujumbura bashobora kwicwa n'indwara ziva ku isuku rike atagikozwe vuba. Abanyagihugu muri komine Mukaza zone Bwiza kwibarabara rya gatanu baratabaza ko nka hamwe atagikozwe bagiye kwandura indwara ziva ku myanda. Bicara iruhande yayo bakaharangurira ibikorwa vyabo, ariko umunuko uva mu miringoti itwara utuzu twa sugumwe yamenetse ikaba ariyo ibakira uhaciye ntiwo kwibaza ko ari mu gisagara hagati. Aho ni mu gihe ibyobo bitwara imicafu iva mu mazu mu tuzu twa sugumwe yamenetse igaca isesa ibyo bicafu mw'ibarabara. Ntiturashobora kuronka abo mu kigo ca leta kijejwe inyubako kugira bagire ico bashikirije kuri ico kibazo, nuko bagitegurira kugikura mu mazu. Ni no kuri iyi nkuru ivugwa ku bijanye n'imyanda irangwa mu gisagara ca Bujumbura hagati muri zone ya Bwiza dusozereye ko amakuru twari twabateguriye kuri uno munsi wa kane w'igenekerezo rya 24 ukwezi kwa gatatu mwaka w'2024 dusozereye ko amakuru twari twabateguriye. Nshimire mwebwe mwese mwadukurikiranye kuva mu ntango zayo. Nshimire uruganda rwa Radio Peace FM rw'urwaruka rwakoze ibishoboka kugira aya makuru aboneke. Sinibagiye Chanel hari biswa yari mu buhinga bw'ivyuma, nayo Jeff ya Doctori aragira Mungu nayo bashikirije. Duhana isango ku munsi w'ejo naga kwana.